Angkaham Tiprahasteni Joto Khazani Takuk Tembuk Song Politics Tunai Rok Jara Politics Numahin Chanai Actually Ajurao Bo Chini Jara Poso Tongai Rok Jara Poso Tongai Rok Jara Party ni Jara Power War Romnai Rok Borok Ajurao Bo Belekeno Bising Kathalaya Belekeno Chaya Aban Beno Jerai Rok Ajurao Manetam Nai Katal Politics Paine Rok Borok to Khariwi Khanangai Hanibagai Dopanibagai Samung Tangna Hani Ongkor Laimani Ajurao Abon Nukma Bageno Borok Ajura Kak Laika Apro Ang Jeraiku Ang Kunu Buji Semaya Tamungya Do Kak Laika Abon Ulo One Wan Sugui Nugui Jokon Ang Omotamang Ka Ang Buji Paiga Truk Maturing Paiga Ang Bo Ang to Triprahau Paimani Belekino Jerai Belekino Boys Komang Ani logisok to bini boys jotono saimano jokon saiman thanga ke omo politics omo haise hai ne ajorao 2009 CPIM by NSPT ke thawi sarkar namjak ajorao truk ang bopori rugi naikha CPM by NSPT Ketalaimani Alliance Kaimani Sorkar Snamani Fia NSPT Munsabu Nijeni Mane self Wanchukmung by Samung Klaimaya Melarmat ni hoite Power Shopayu Melarmat ni hoite Ungo Shopayu Joto Samung, Joto Rang, Joto Discussion, Arose, Nglayo, Abanulo, Je Yango, NSPT ni leader Rokno, Tam Renai, Tam Ria, Borok se decide Kanyai. Yang ni Borok decide Kaimaya. Aboniulo, Asu Kolokma Saliang, One problem je Klanya, Bose Bujiwo. One Wanchukmung Paimani Ulo Jung Nukung Kaisano Salaika Jungno le Bui Montri Hino Red Light Gari Kawi Tongo Choli Tongo Tang Tongo Piaba Jini Lukurok Nimbagai Jung Munsapono Rimanya Jung Rimanya Tam Nibagai Jung Sorkaro Tongai ba Tam ni bagi jung headlight gari kanai ba Ajorao Chini Sidam Babu Butong NSPT Sorkar Alliance CPIM by Ajorao Bo EMA education Ajorao Piaba Gari Simi Sekari Tong Yango Kunu Rimaya Jonogono Kundino Rimaya Chini Lukurok Chini Khas करके चिन तिप्रासारों में बागे जो मुन्सा क्लाइमानिया आगरतला नोहिते हेडलाइट गाड़ी कावो खुमलुंग जोरा हेडलाइट गाड़ी कावो आगरतला आसक से काम ताई कुनु वाक पुन तक मासा पनो रिमानिया हंगे तामनी बागे टोंगनाय बा आ सरकारो हनै तेई वैसा 2009 Tai 2 bosor ebakai tai 16 man rok ebakai amtui hai Montri gari kawi tongmang kamu ani logi 2009 bo resign ruui nongkhor laika ajorawo ang
kubui kok sawo a jorao tini sidam babu bo motamot kri phiaba bisi morji kri bini ya karani hai pono ani logi pura tek risinai yakar sinai 2009 no montri resign rewoi nini CPM by Alliance khaima rok bang yakaroi nongkhor phaika wansuk nai di a jorao ani busarok chikon pori tongkhu busarok 5 jona busatong pori tongkhu borok busuk kosto nanglai khajung busuk birman nanglai tong khajung a jorao busarok pori tongkho quarter ma yakar kha abonulo potripot belai kono birman man ka hai puno dofani bagi jeng yakar kha yakar man mani ulo yakar mani ulo 2009 ni simi dofani samung tangnai ba tong malia hai no hai nongkhoroi IPFT songchana bagai teisa jengkha ani logi 2009 ni simi norok jotono chaiman baikha khlaite abanulo 2016 no IPFT duibak kha tamni bagai joto Tripura haste ni borok joton chaiman baikha 2016 no tamni bagai yakar kha ajorabo khapia chini sar NC song apru daogur botongo daogur no sapayo mti hai rai mti phayo chini chin nok apru aro Agartala boayang ni khobor sa sapayo ani logi song no apru Binoy babu song tongbayo Rajeshwar babu tongo joton tongbayo joto tongo daonon to tongo chin nogono phai borok sapayo chini ensu babu ba hai henei ayang ni khobor joto borok sapayo yang khe kubui wansuk nai bo thamsi kutung ba hojom khaimanya bo belekeno kosto nangjago okok rok khanakai aboni ulo borok kak laikha phui laikha bujak laikha tok laikha tam Tripura sa ajorao bo bulai tongkha refrik lai tongkha ajorao bo belekeno dukhu nang ang ajorao bo motamot kroi ajorao ang ready kroi je chanai chathung topuno nai tongra ditai kisa hane ajorao motamot kroi ang belekeno dukhu nango 2016 no 2015 no jeng greater Tripura land ni bagai jeng astobolo hopung ma tongmani chini borok busuk birman nangjak tongbai kha busuk hospital kalai tongkha busuk bujak tongkha lamao busuk garis baijak tongkha a jorao bo belekno dukhu manbai kha chini borok simino kosto mantung a jorao bo luku kosong borok innocent borok ajorabo belekno kosto man kha phiaba chini leader rok ke wansugya jara bokhro ko tongnai leader rok jara sinai nuknai rok borok abono nugui bu nugya sukno belekno dukhu nangjago ang jung hopung tongkha astobolo chini luku songbai chini borok bai ajorawo phiaba kisu songkha leader bumung khunam sungliyang jung nukjak ajorao jotono nongo thangbai ka borok sabo tong aro joton saimano aha astobol hopung jung tong laikha hopung tong laikha tai dino jotono ro hobai se jung nogo thangu busu kosto khailaika abo nulo 2016 no hai kak lainnya hingkaba tini a bororok tam bai nyai ang chau
te kisa khalok di naigra di kak lai kha kak lai mani ulo tipraha khailai ka tam khailai ka abon ulo kabang mano kaham bonukha hamya bonukha belai kono ang je mansak ani logino jehetu ang o tiprasani hikba ang ani bo responsibility tongo sanani jehetu nok nukungni buma angai ba ang ani bo responsibility tongo sanani kaham hamya saimana nango ang bo bono chawo ang bo wasau suwalayo jekunu nukung hik jodi saimia hangkai abo asamung cayango abon baino hik sai hnei tam no hinba hik sai norok tinin simi kaisango nei chini bible kathar bo sujak dong abon baino jekunu kok ang bo sina nango saimana nang hingke a jorani simi jeng decision nakha jeng bubagrani logi relainya hinai 2020 I think 2020 no i abon ulo bubagran logi jeng relai kha nanggen no relai kha belai kono hohom dorom jeng kosto to hinna musung liang sak joromui kha logoi jeng belai kono strongly kono support khaika bubagrano kabangma thayo je jaga bubagra norok aro thang dingke aro thango ani loge song raima beliu thang prochar khaika yang lokelo gana gini thangka je jaga o thana nango aro thangka chini truk tipra motha bubagran loge jeng truk sara tripura jeng thangka aboni ulo jeng tam nukha chini borok belai khno tam sanai maya ganang ni bagai dahayeng tong saimalia kabangma thayo no kabangma tini no ang ma sasinai kabangma thayo no meeting room ang to nuguibo nugya sekhai ma tong meeting room chair kaisa ni bagai bo kha koilayo risa kaisa ni bagai bo kha koilayo angle belai khno belai khno ang tam chanai duku ya mane lasiu aborong nugui ang lasiu risa kaisan bagai bo uklugo walayo chair ma asugya ni bo walalayo aboni ulo bumung khuya ni bo walalayo aboni ulo tam jeni ang sai semalia ang buji malia hingke kabang ma thayo no ang amti rok nugui ang se lasiu amti rok nugui belai kono lasiu hingke bubagra to borok no joto saimia bo saimia bubagra le bini nahar mung tamo kabang ma kok kaham phurungka bo kok kaham phurungka fia ba jin borok ak kaham kok no ke khawo chobia ak kaham kok no khawo chobia borok bubagran buskango simi se kaham tonglayo uklu ko ngkai sak bai sak walai lai to ngkai jara bubagrano chajagi arok aborok no nugui borok sujuk na nable borok ba sujuk senayo
sujuk senayu borok bufru sujuk mano borok no bubagrani fan no sebaiknya nih ang belek no ani tiprasar ni joto taku bukuk song no abo hai nugu yang belek no duku nang jago pok ring ya tetik no ma sawo ang tam ni sasinai ang belek no kosto nang jago kebang ma kok kebang ma kawo cujak punugui maya norok no sawi man ya norok ngang jeng baksa baksu tabuk phono budu debar mano sondeho khailayu je budu debar matai chen singlia hai inglia mtinglia CPM ba ke thajak ahai ingjak amtui tam sanang sana ringya angkok amtui kok jamila ba sana ringya fia ba kaisa no ang sana musungun norok no budu debar ma jodi bot imbagai lup hungkai eba tiar imbagai lup hungkai 2020 je ADC election tini bo ADC hai no hai MDC tong kamu ang norok no kok sawan bo bubagra no saireka ang MDC basalia bubagra tei krok sano redi hnai abo kubui kok ang nije bihik bo saka nang ta basadi ang bu basaya ano to kebang ma borok nang basadi madam nung basani madam ang saka ang politics so dofani bagai politics thungya ang dofano chubana bagai siphayu ang kunu dino bud basanani jugoyang ang tai ke sano mtui phonano basar di hnai renai jatche ang mtui nije basana bagai phaiya ADC election ani logi basalia ang bobono support khaya nungta basali jodi ulo tabuk je ADC basanai chrai rok basathung nei ang saka borok ADC basawoi experience nungthung serung thung borok bahai ke office samung choli bahai ke tam samung tangna nang bahake tangna nang borok serungtung a jorao ani wanchumung ahaisi ADC election no trai rok no joto youth no basar di nei angke akok sau ani logi song ang sau bubagra no chadi joto youth no ri ready pura 30 youth no ri ready 30 seat tongo ADC election no ADC constituency wo joto youth no ready fiaba arok chini okra rok botong aboke to jara okra rok decision nanai bubagra bai khlai borok nalai kha decision nalai kha fiaba ani logisong a jorau bo sit bagai lupunya norok clear ngdi tipra haste ni jara confused nang nai ani logisong ba jorau bo sit MDC election ang duibar khlaika bubagra ang mutamuti experience kha tak chrai rong no ri nangke bidan sobau nung jodi mone khalaike ba ang a jorao basanai hinai saka bubagra na clearly baksa borok abono saiman yana baksa borok abono saimin yana abono sidi norok ani logi bo seed ni loop krui rang ni loop krui even bini logi ang botongo jung jodi rang ni loop seed ni loop hungke kabang ma offer nai tung jung no kabang ma offer nai jung no
फायदी जों नरक न सीट रनाय फायदी नरक न पोस्ट गाहाम रनाय गोबां मा दङ फियाबो जों दफाना हामजाक मा बागै जों गोबां मा लासिमुं रिजाखा निजेनि बरक बाय न निजे लासिमुं रिजाखा इगनोर खायजागो जों गोबां मा न हायफोनो जों हजम खाय दङ तामनि बागै जों बुबाग्रान बेलाय खनो रिस्पेक्ट रवो इवन बुबाग्रानि कायसाफोनो मिस्टेक नुगया आंखे बुबाग्रा ताकुन तो ताम रंग डिसिजन ना खाबा ग्रेटेड रिप्रालेन नि सानमुं सानलिया हायदा चिन बरक न चुबाना बागै बो एक सेकेंड फनो बो उखलुको उसूलिया को नरक बो जागा रंग नुखा बुबाग्रा न ठीक आसे निन खाव जदि रंग नुखांगे नों थाङै कक सादि क्लियर के कक सादि बुबाग्रा बाय कायसा टेबुलो आसुगै कक सादि गाहामगे अमचाया नै वालाय दि नांखाय बुबाग्रा बाय नक बिसिङो हाबै नरक बुबाग्रा बाय गाहामगे सालायावैसे नरक प्रेस मीडिया आसुगना कसरां मीडिया बाय कक सानानि कसरां आयांनि बररक इनके बेले कनो दुखु नांग मा बागै आं कक जातै जायातै वाइसु आं सीरियस कनो फाइ कक छापायो आं लाइव फेसबुक लाइव तामनि हिनमाले ताबुक नि जमाना सोशल मीडिया नि जमाना से नों टेबल कायसा आसुके केबो खनानाय कै इनके बेले कनो चिनि बरो गुथुक वानसुक यावैसे खालक यावैसे हायनो आ जराबो ताइ ताबुक जराबो आबो उन्दै नों दङ चिन बररक नों जुदि बेले माय आंके नों नक कायसा नक बिसिं दगा सवै नों कक सालायना बसे कां काहामके ताबुक जे मीडियाव खाम ताममानि जे बुलायमानि आबोके की सल्यूशन दामो आनी वानसुकमुं जे आं नुहुरमानि आबोकुन दिनु सल्यूशन या आबोनि स्लाय तै बुजाया दङ आबोनि कक के तां के बुसानाय कै मियाचिनि एमएलए रंजित बाबू नि कायसा इंटरव्यू नुगो आं बसामा हाय हे बाजारो गुमारगात बाजार कसारो बुरिमासा बुजाकमानि आबोनि तै के बुसानाय मासा कोनो लीडर गाहाम सानाय कै हा आबोनि तै के जस्टिस रेडी नै के बुसानाय कै आबोनि लट बिसुजित देबरमा बुथार जाकमानि सिरि रंजित बाबू मिया साका एमएलए चिनि रंजित बाबू आबोनि तै के लीडर गाहाम सानाय कै गोबां मा चिनि ऑफिसर गाहाम बुथार जाकमानि गोबां मा बुरिरक रेप खायजाकमानि गोबां मा सातक पितक मानि आबोनि तै के सानाय कै बुबाग्रानि कुलुक सेकलाय तंसि बरक नरक जतन बुबाग्रा ता पर्यंत बुबाग्रा जे तिप्रासानो आं लगी रिली हानै सादे साका बाबो बुबाग्रा खार थांका बियांका माखा आरे बुबाग्रा शिलं पुनो तंथुं केलकाता पुनो तंथु दिल्ली पुनो तंथुं तो बुबाग्रा नबले बोतंग नबले आंखे नायो बो शिलं तंथु न शिलं तंथु तैनो बोचुंग आदेश रिथुं शिलं तंथु बो केलकाता तंथु ताम प्रॉब्लम इंजा जों सिपाही तंब्ले जों वारियर तंब्ले काम खायनानि हे बोबियां कमाखा आबो कुन गकदा चिनि तिप्रासारक नरक किसा वानसुक सिदि गाहाम गाय वानसुक सिदि नरक आसक दिन नरक बुइनो साक नांया माने बुइनो या चिनि बरक बाय बरक न से नरक साक नांलाया
khoroksa tai khoroksa no lasir mung rilainani khoroksa tai khoroksa no tola khiklainani khoroksa tai khoroksa no tam sanai bunani bini nok no sebainani bini hook no sebainani motor bike gari sebainani abo chini borok bai borok ni planes ni bisingo simi sengo ang aburung nugu belai kena duku nang jogo takuk tai bukuk song belai kena duku nang jogo bukha tong malia samung tang ani mamui song tutui ang belai kena cinta nangu belai kena cinta nangu ang aban bai no mamui song tutui pun no video kayo ang abo a cinta rongo pok na bagai ang kabang ma nugui tungu kabang ma nugui tungu belai kena bukha hilik bai tini kok sapai na nangka ang belai kena ang duku nangu norok please man khangke impossible krui norok bubagra bai table kaisa asugui salai lai di salai lai di norok problem no solve khaimanu salaiman bising tui saja salaya sondeho khlayo khoroksa tai khoroksa no sondeho khailayo khawo hamya tuilayo amtuike kundino dofano phiok maya amtui kunu dino dofano phiok maya a wan chikon wan suk mungbai norok sui narak di chikon wan suk mungbai chikon nahar mungbai dofano phiok maya onek sacrifice khaina nangnai ang anori yakari te karok sana ridi abo hai bukhang na nangnai hingke je dofano phiok manai norok abono try khainai di norok abo hai jodi khlaimang khangke chini dofa phiok manai anori yakari te karok sana ridi khlaide mano hingke abon bai no ang request khayu chini tipra haste ni takuk tai bukuk songno norok jeng asek din sacrifice khai phaika kabang ma 73 years 24 years joli tongha a jora ni simi sacrifice khanyai takuk bukuk song bo tongkho tabuk phono tongkho nge jeng asek din kosto khailai tongkha sak jorom khailai tongkha te kisan bagi jung bubagra no nasing ma yahida ha te kisan bagi jung bubagra no logiri ma yahida bui nai tongo sabainya bagai nung bai nung nono ano sakak na bagai tam ni bagai jung kak lai khangke bubagra ni phan bai nyai apru kai bubagra kok sanani phan kering thanai nge chini bo jo tono jen nahar mung bebang no kemai thang banyai tam male amon norok saideman sui narak di norok bubagra bade tai kebu khorang kerak riman nai krei bubagra hai wansuk mung bai kok bai samung bai khlainyai krei ko ang nuk yaku jesu puno ndi agi jara hani bagi bolidan khaijak nai rok borok jesu puno khorang rithung tabuk kunino manglak tai bubagrang kha bo bono simi sikirjagu wanjiro tabuk abon bai no tini belai kono chaitok lai tung bini bono ngko khanya bagi target khai tung abobo chini borok tai borok ni bising tui 10 ni wansumong cha hai 10 ni tam chanai bong ni wan bom tomo daja janjati ni bising tui eba ka jara chini borok ni bising tui dawi chini bini phannos banya bagai
belekno duku nangjago ang belekno chini borokno hamjakma bagai ani tiprasa ani logisong tiprasa ani busarok bo tiprasa no mahin chenai tamni hinmale ang oro tongphaimani balokha kesar majaro ang belekno chaitokha ani logino tlang thana bagai silongo phiaba silongo thangmani ulo bo aro silongo thangmani ulo bo aro sak sujiya bo kokborok ma saya tei fuji khane borok hani bagai wansugo aro borugi klai thuinyai bo bini sak sujiya silongo tongnani abon binang sacrifice khai ang tiak khai ani taku bukuk no tiak khai ani amano ani jotto aro silong kabangma ani taku bukuk tongo kaham ani naitok bahanok juksong tongo ani bongni busarok tongo kaham no ang tiak khai ang bini logi runa hane ang ro phai tong jawo ang dukuni kok ang sana musungya phunukna musungya norono ani kabangma taku bukukno khibuwe jangoro tripura hau phayei ani logi song dophan samung tangei kabangma troll khaijaka angbo 2016 no je samoy IPFT be kak laifru kabangma fake account anoko khamyamia sau hai pano ang amtirok bai kunu khakaya ang tamnin male ang belekno strong bisingo belekno strong brui nimbage no ang tini o tiprahau amtike survive khai mano aban beno dofani samung tangnani asuk kelaya takuk kaham song bukuk kaham song norok bubagran buskango kaham tongo uklugo hamya tong abo bang nugui tong saiman tongo isor rekha bokrok wansuknani mokol rekha hai pono nuk tutui pono salsa sudarngana nei salsa khasiwana nei tam hinmale manya ni manmani bororok kisa slaijak no thang hai pono truk jokon mistake bujiwoi srengana nei hingke abon beno ang belai kono duku nango tini borok no bahai nugui baksa Facebook troll kaya 2016 kabangma fake account senamoi sawo biang ni beri nengoro kok tiprasa ni kok sai sawo kabangma no sawo kabangma hamjak nai beto ano saimanai betongo kabangma sinai bo kabangma tongo mutamuti borok ni phan bai ang tiprahawo tongnani phan manu ang
kemawai de thangno tiprasa rongni sinimung tiprasa bai tiprasa kethalaya bulai toklai englai khangke salsa kemanai kha bisingo jodi hamjakma kori ingke kha bisingo jodi khoroksa te khoroksa no sacrifice khaima kori ingke salsa kemanai chini jati koloi hambai nini ok question hai kemawai thangnai chini borok kemawai painai already senorok joto no nugui tongo siwi tongo tipraha ni laibuma kebangma sekemajak kebangma huijak even tabuk kok thairok bo kebangma rong suijak abu to ang sana thangya ang ekmatro tini phayo chini borok paithak ang to paithak omono ani logi songno logir nai ebaka khlairili abono tai tiprahao jodi tipra motha tabuk je jeng tong tong mani tipra motha no jodi yakarna kelayu hungkai tei kunu parti wo poito kerikha tei ke bu khlai manai kerui abo ani poito aban bai no belai kono duku nang ma bagai kebang ma sal kudugui jora ang life kok sapanya meni ang chaiman yang tongkha ingke aban bai tini phaika samung kebang ma bijini bising tui phano ang tini phaika norok no request khayo kebang ma borok suspect khayo budu dewarma bo tongo TSP khlaithani budu dewarma kumdino kerui a jagawo ang norokno clear kok sawo budu dewarma budu kumar dewarma bin bumung buddha yado ani logesong ni bumung ka budu kumar dewarma bo buddha ya hingke aban mena clear ang di norok TSP jeng kunundino kerui jeng bubag nangkai jeng sering tongnai kunu dino jeng nahari tongnai chini bororok busuk joratei bumtei joratei borahai ke choli tong karon dol kaisa phono neng kaisa pandau thangka hangkai chair seklaima nukai risa seklaima nukai lasu baksa tangai meeting paimanuk ya thangmanuk ya hai yam ting ya hano meeting simi thangkai deung ba bakawo kerakna nangnai saimana nangnai okay aban beno nini kok no khanawoi sakni sukumusi pai tu bai asuk dokok borok ringka ba ang jati koloi ang tammo saka ang kunusu bujia do mane tam jana ang tam saka ang saimalia je mansak ang suriwi tini kok sapanya ini ang paika ngkai abon ben ang request khayo especially chini bukuk song chini bukuk song sara triprani bukuk song jeng chini bekau chongna nangnai thinang ni bagai jeng bubagrani logi jeng rina nangnai tamni bubagrani logi rina bagai jeng chini besai chini besa chini sajok chini joto je tongnai no je mansak chini responsibility bujuk na bagai jeng daito mana harnai tamni himale bubagrangka hani tam janai nokphang no mannai jeng joto nokphang bubagra no respect really hangkai tar mane tai ke bono no respect renai tonglak bubagran respect really hangkai
te nung botai respect malia abo se nung sui narak di bubagrani bumung kemakha hangke tarmene nini bumung kemakha abo kaham ke siwi narak di ang abon bai no jotono prai no request khayo jeng 73 years 74 years asuk din jeng khalok laikha tong laikha te kisane bagai jung khalok lainai te jung jodi thansa ke tongkhang ke chini jotoni no phan ni khorang belai kono strong nai belai kono krak nai belai kono wanama singsang nai belai kono jara nuhun nai rok imang chamang nai jung jodi krung sa ke tongkhang ke krung sa ke jodi tongkhai krung sa ke khorang rekai abobo nangmani khorang ni bagai hai nang nungya ni bagai ya nang puk mani ni bagai jung thamsa ke khorang ra lainai aun bai no ready ke tongbai di joto bukhuk song joto takuk song norok ready ke tongbai di jung sak bai sak no ta bulai di ta tok lai di norok no request khay ang yak jur khay request khayo jara alka party khlai tong nai rok bo norok no yak jur khayam sung ang norok kubui no jodi dofana hamjak ma tong khai norok one ju minister no se question khai di tangai chini tiprasa area hangkai school kurui tangai chini tiprasa area hangkai tui kaham nungma kurui nungnani kaham kurui school tongoi bo bench kurui tui kaham nungnai kurui lama kaham kurui hospital kaham kurui doctor kaham kurui e abo se norok question khadi jara power tongnai rok norok jeheto power norok no jeng selengya thing tong norok ni choice norok choice khaika je BJP ni MLA ngai minister ngai norok ni choice kaham no jeng respect khayo ngai norok yango tiprasa no question khayawoi tiprasa bai tiprasa no divide khlayawoi norok aro question khaidi asamungo se thangdi norok abo hai jodi khlaimake belai keno hamari manai norok naidi norok belai keno hamari manai ot sangsaro jodi mahamari man yapno thuyi hamari manai sui narak di norok okok no muitu narak di norok thui bayi mane o sangsaro man yapno thui bayi hamari manai tei kaisa kok jara khabarangui tongnai rok eba kai khalogui tongnai rok no ang tai kaisa kok last kok sanai manthung mayathung koram khlaidi manthung mayathung koram khlaidi अपना अपना कर्म करना है chini कर्म tam ungno abotawan sukdi nini phiaba nini कर्म kaham khaima tongkhang ke nung kaham no manai nung sak no saimanu sak no poito tongna nangnai ani sak no poito tongna nangnai ang korom kaham khaima tong tutui ang tam ni bagai ang tolawo kalanya mane macha yang nai ba tam ni bagai ang ungkong nai ba abon mui no korom khladi tam nai phol tam nai tam ngi abota wansukdi nung chai tok di basa di nung chai tok di him di trai khai di kaham samung ni bagai haike nung amti hai klaimat tongkhangke ishwar bo ongkhoroi nono hamari rnai sakatui phai nono blessing rnai nini nang pukmani manai no nono rnai khut bokoi bhaike manai nung siglak
ajora hangkai nung khlaima tong khangkai khabai khlaima tong khangkai abuna ani kok takuk bukuk song norok ang kok borok kokoi mokoi sap khano norok buji khana ani khani kok abon bai no norok chaitok di joto no chaitok di chini bubagra bo sak hamya tu phono bini kabang ma sago hamya poja tui phono o tiprahani poja tai bo rujuwui bini sorry tai bo hamyang thangu abon bai no norok no request khayu please bubagran bai suri di bono tai bo phandri di dekisa kok baksa kai chini Christian rock no ang kok mo thaksina han tong mani ang muju mangkha baksa kai chini boro rock Christian rock no ang bo Christian no ang bo kroksa poito ganang Christian no baksa kai sau bubagra Christian ya ni bagai se bo chini ha bo hai tong mani hinchau ke abono ang chini Christian ni takuk tai bukuk song tipra haste ni sara tripura ni jara Kriston takuk tai bukuk song no ang request khaina musungo norok poito bai suridi khak rak bai suridi khoroksa tai khoroksa tam khlaya aboni bagi norok tawan sugdi ani poito krak bai ang suri tong khangke salsa jotono nini tongmung no nuhurui nini surimano khanawoi kaitor chubawi jotono nini ani kaitor tai ani subraino borok sininai tai bujinai abo sani kok khai tamni himmale jeng engkha naidi ang kroksa ani Kristen mani onek ang tam sanai ani mato ni binma ani tam amte apron jimi ang Christian ang belekano Christian kesam ang ani logi song bai oro phaipru ang bob bini logi bono ang bini logi ang Hindu mang kha bahin kha apru kutung bono ang bujuk manglak ang khao chongoi khao than najak mane khao pura than najak je somoy boano khulum ripuru ang saka khulumu a jorawo ang khao chongkha ebake khao surika subrai jisu ano o jorao nakardi tamni hinmale ang bini bono ani logi tupna bagoi ang tabuk bini kok mi moteno ang matong ranai aboni ulo ang bono nini buskango tup phanyai ang ekdom surimang tongmang ang ani logi no Christian sinam mangkha ani logi bo phaika ani tongmung kahambai ani chaitok mung kahambai ani suri khabai surima bai kai tor subrai jisu khanaka aban bai no tini ani logi jeng srai ani nukung Christian ani logi Christian engkha jeng subrai jisu ni seleng tai seleng juk se jeng joto hingke aban bai no ang ani Christian ni takuk tai bukuk song no chini samung tamo jeng chini khaitai tamo jeng khabai khakrak bai surnani jeng buino yasi surnani kokya jeng khakrak bai surnai samung kaham khlainai kok kaham sanai kok kaham pirnai chini abo se samung aboni ulo subrai jisu borni bising tui pholakathar koboloi borok no bono khorang renai aboni tawana di ta sadi jeng Christian bukuk song jeng
taku bukuk song chini samung abosi ani wan chuk mangkai jemon example ang tam ni bagai jeng sering tong botam ni bagai sering tong respect ri tong ble joto leader no respect ri tong ujung jeng 1 inci borani kok no jeng 1 inci puno jeng yapri se ya ujung suinaragli awan beneo tini ang request kayo chini takhuk tai bukuk song joto no khoroksa tai khoroksa no sondoho khaimani abo bele kheno chaya bele kheno virus hamya abo khawo jodi nung chok khawo hamya chu khangke tai bu hamya ka bangma nung chute ulokhe nung se sak hamyang thanai ulokhe nung se sak hamya kebelnge klai dukumanai si abon bai no please kebo sak by sak hamya ta wan suk ladi chukli tar ladi norok man khangke kok ka ham se salai di kok ka ham se pir ladi teji ni do phano bahai ke bola matui phiok manai abon norok ba et khai di bu bagra bai baksa ngke jungto logi nori tongo suriman bising tui logi rimam bising tui jara chung Christian rock ngke abon jin samu ngke asung no kok bele kok kolok chakatini ang jotono khak sangma hambai ya phare jotono kaham kurung tongdi joto kai jotoni nukungono kaitoni hamari kelai joto kaham kurung tongja bai thung hnai ang diayo hambai jotono hambai